Nehemia bung som pakhat na mi pui ho tu te chu Jerusalem an oma som zinga pakhat zel khopui thiang lim Jerusalem om tir tur le som zinga pakwa khodanga om tur te hriat nan abak mi pui te po chuan thum an vo ra lung ni taka Jerusalem om tura in pe zong song te chuan mi pui te fak an hlo a heng te hi chumi ram ho tu Jerusalem om te chu an ni ama ero chu Judai ram khua a te chuan an khua ma ni chan tu thewa an oma chung te chu Israel ho te pui thiam ho te Levi ho te Nethin ho le Solomon chia lo te tha an ni Jerusalem a chuan Judah tha ami le Benjamin tha ami te an om Judah tha te zinga mi Pereza tha te zinga mi Mahalalel fapa Sefatia chumi fapa Amaria chumi fapa Zekaria chumi fapa Athaya chumi fapa Uzia le Silomi fapa Zekaria chumi fapa Joyariba chumi fapa Adaya chumi fapa Hazaya chumi fapa Kol Hosea chumi fapa Baruka chumi fapa Masea Pereza tha Jerusalema omzong zong te chu mi huai sen zali le somruk le pariat anni tin Benjamin tha te zinga mi chu heng te hi anni Jesaya fapa Ithiela chumi fapa Maasea chumi fapa Kolaya chumi fapa Pedaya chumi fapa Joeda chumi fapa Mesulama chumi fapa Salua adot le a chuan Gabaya te Salaya te an za in Benjamin tha Jerusalem om te chu mi zakwa le somni le pariat anni tin Zikria fapa Zoela chu an ho tu ani Hasenua fapa Juda chu kho ho tu ber dot tu ani pui thiam te zinga mi Joyariba fapa Zedaya te Zakina te Pathian in ho tu Ahituba fapa Merayotha chumi fapa Zadoka chumi fapa Mesulama chumi fapa Hilkia chumi fapa Seraya te an u naw inarong bol tu te zong nen Zariad le somni le pani anni a tin Malkiza fapa Pasura chumi fapa Zekaria chumi fapa Amzia chumi fapa Pelalia chumi fapa Zerohama chumi fapa Adaya le a u naw te an chung ko pui pa te nen zanni le somli pani anni a tin Imera fapa Mesile Motha chumi fapa Azaya chumi fapa Azarela chumi fapa Amasaya le an u naw michak huai sentenen zale somni le pariat anni an ho tu chu Hagedolima fapa Zabdiela ani a tin Levi ho te zinga mi Bunia fapa Hasabia chumi fapa Asrikama chumi fapa Hasuba chumi fapa Semaya te Levi ho pui pa te zinga mi Pathian in pon lam na enkol tu Sabethaya le Zozabada te Asafa fapa Zabdia chumi fapa Mika chumi fapa Trongtraya lom thu soichan tu ber Matania te a u naw te zinga adot tu Bakbukia te Jeduthuna fapa Galala chumi fapa Samua
chumi fapa abda te khopui thiang lima levi ho omzong song chu zani le somriat le pali anni chung lo te po chu kong khar veng tu akubate talmonate le an unau kul kong ka veng tu te za le somsari le pani anni a abak Israel tele pui thiam tele levi ho te chu Judai ram khotina mani ram theva an oma nethin ho ero chu ofela an oma ziha le gispa chu nethin ho tu an ni a Jerusalem khwa a levi ho te ho tu chu asafa fa hla satu te zingami mika chumi fapa matania chumi fapa hasabia chumi fapa bania chumi fapa uzia ani a pathian in lam na ngai tua tu ani an chung chang thua lal thu pek a oma hla satu te chu ni tina an tla tok ruatur thu a ombok si a Juda fapa zera tha ami mese zabela fapa Pethahia chu mipui te chungchang thua eng kima lal ai o ani a tin an khua le an ram thua chuan Juda tha then khat te chu Kiriat Arba le a khopera te Dibon le a khopera te Jacob Zil le a khopera te Jesua a le Molada a le Bet Pelet a te tin Hazar Sual a te Biar seba le an khopera te Ziklak a te Mekona le a khopera te Enrimona te Zora a te Zarmuta te Janoa a te Adulam a le an khopera te Lakis le Arama te Azeka le a khopera te an oma Chudi chuan biar seba atangin hinom ruam tlengin mun an khua ra tin Benjamina tha te chu Geba pia lama Mikmasa te Aiza a le Bethel le a khopera te Anathot a te Nop a te Anania a te Hazor a te Rama a te Gitaim a te Hadid a te Zeboim a te Nebalat a te Lot a le Themthiam te ruam onno a te an oma tin Judai rama omthin Levi ho Paul then khat chu Benjamin rama an telta a